Iechternach, dat ass eng Stad fir Genéisser. Hei kann een ofschalten an et sech esou richteg gutt goe loossen. Mir sinn hei am Zentrum vun der Stad, der Maartplaz, a vun hei geet et an déi verschidde Stroosse voll mat Geschäfter, Restauranten a klenge léiwe Caféen. Wat ech am léifste maachen, dat ass mech einfach op eng Terrass sëtzen an einfach déi flott Atmosphär genéissen. Och vum Kulinareschen ass hei fir jiddereen eppes derbäi, egal ob traditionell Kichen oder Plat mat gudde Lëtzebuerger Kniddelen. Dir hutt de Choix! An duerno kann ee gemittlech duerch déi verschidde Geschäftsstroosse spadséieren. Wat ech am léifsten hunn, sinn nach déi kleng Geschäfter, déi et hei iwwerall gëtt. A wann et richteg gemittlech wëll ugoen, ma dann léisst een den Owend an engem vun de wonnerschéinen Hoteller auskléngen. Mee fir d'éischt heescht et elo mol gudden Appetit!